Assalamu alaikum. Mor adijja Ruáingga bái bondú ókkol keén asó? Honikka bála nái, beggún perecanit, perecanir hálot asó. Zará muhajir kempot asó, taráu perecanit asó. Zará Bormat asó, taráu perecanit asó. Tóile Arkan azad goijjúm, Arkan azad gorí faijjúm, hotá fúnile ódde becók gom lage. Lekin Arkan azad hattú goijjúm, keéne goijjúm, kiloi goijjúm, ekkán hotá nái. Tóile de asé Arkan azad goríbolla sar. Tóile añáráttu zodi Arkan azad goittó mone hoó, Mog bagir fúañti sáat diyóre Arkan azad gorón accíl. Lekin Mog bagi zehón añárár duccon ói giyói, añára ítarar fúañti sáat di Arkan azad gorí farir né? Nofarir. Añára Arkan azad gorír hattú, añárár ham ki accíl, añára gorír ki? Arkan azad goijjúm buli hoiyóre freedom fighter banaiyí, añárár freedom fighter mori zargói kiyólla? Zará azad goróiya asé Arkan bahíni, ítara zehón Bormar militerir húkumotoré duñraibólla, gáñthi ókkol kobza goríbolla larái goré, tohón añára surunnán fisóttu zaiyóre ítararé mari. Militeri Min Aung Hlaing ziyán sar, ítarar húkumot zari rakíto sar, añárar Abu Ammar sáfo Bormar militerire Arkanot rakíbolla Mog bagir biruddé larái gorér. Tóile añárar Abu Ammar sáfo ki Min Aung Hlaing, náki Min Aung Hlaing or dui nombor fa? Arkan azad goríbou hoi hoi, Arkan azad goríbou hoi hoi, 2017 salot fáça bum hodún banail, gasót hala rong lagai Arkan azad goríbou hoil. Pakistani fous aibó, Ruáinggaye ostro feçaibó. Ruáinggaye ostro feçai feçai Bangladecót foóñiccé goi. 10 lak Ruáingga muzahir kempot. Abu Ammar sáf, tuñí ki Bormar dalali goródde náki Ruáinggar freedom fighteror command dódde? Freedom fighteror command dile tuñí Mog Bormar fúañti ekká sáat diyó. Tuñí Mog Bormar fúañti ekká sáat diyó, bodda, añáre ekká hoói do na. Tuñí zodi Arkan azad goróiya óita, tuñí hoitá de, ó Arkan bahíni, ó NUG, añáraó Bormar hélaf así, tóile añáraó Bormar azad, Arkanor azad sair, añáraó tuáñrar sáat diyum, NUG re añáraó support diyum. Tóile tuáñra Arkanor hótor uán town asé, tóile tuáñra 10cán town, 12an town tuáñra azad gorógoi, ei fañscán town, ze townot Ruáingga ókkol beci asé, ei town ín añára azad goijjúm. Añára Ruáingga bái bondú ókkole mili, añára freedom fighter mili, Arkanor fañscán town azad goijjúm. Tóile tuáñrattu zodi añárar modot lage, tóile añára tuáñrare modot diyum. Añárattu zodi tuáñrar modot lage, tóile tuáñra añárare modot diba. Añára zobine bái ókkol, añára beggún zobine bái. Añára Ruáingga hoó, Hindu Musolman hoó, Mog Samma hoó, beggún añára Arkanor foida, tóile añára beggún zobine bái. Tóile añára beggúne mili Arkan yián azad goijjúm. Tóile Abu Ammar sáfe goijjé ki, Arkan bahínir fúañti no zo. Honó afotti nái, honó hoibar kissú nái. Tuáñttu gom no lager, Mog bagir fúañti sáat no do, bála hotá. Tuñí har fúañti sáat diyó? Tuñí sáat diyó de Bormar zalem governmentor loi. Ze governmente añárar 2017 salot lorai lorai mari mari Bangladecót fargara di. Toi zalem governmente 2017 salot tulatuli ze genocide goijjé, añárar boro huzur sáfore, fir sáfore ziyata furi félaiye de. Íunore tuáñra sáat dor. Kiyólla sáat dor? Tuñí Arkan azad gorí óile tuñí Bormar militeri ekká sáat dor. Cúdu Mog bagi Arkan azad goródde né? Náki Bormar 135 zat koum miliyóre Borma azad gorédde? Náki Bormar militeri duñradde? Ekkán hotá nái, zodi Bormat Arkan azad goittó Mog bagiye, tóile tuñí Bormar fúañti sát dile, Bormar militerir fúañti sát dile háçaito. Kiyólla háçaito? Éçe Arkan Armi Mog bagi zitibar honó cúzuk no accíl, zitibar honó sans no accíl. Étolla bóli tuñí Bormar zalem governmentor fúañti sát diyóre tuñí Rohingyar right adai goríbolla cesta gorí faittá. Éçe uggúa ham gorí faittá. Kintu dehá zadde fura Bormat 135 zat ek dhákottú, tuñí Abu Ammar sáb Ali Killóre ar ek dhákottú Rohingyar bóbiccót, future ebbe nac gorí di félaiyó de tuñí. Tuñí hon, Abu Ammar sáb, tuñí hon? Tuñí Rohingya koumore kiyólla nac gorí dila? Tuáñr eçe faidagan ki? Tuñí 2017 salot no zainta tuáñrttu ostro nai de yián, tuáñr fuain training no goré de yián no zainta, zanile kái duggún manúicore awaz goré de bum, Rohingya zun zune bum buaye uno hoiye awaz goré de bum, manúic more de bum no. Lekin tuñí goijjó. Kiyólla goijjó? Une manúic no more kiyá? Iín Bormar militerit diya de, kiyólla iín awaz goríbo de manúic no moribó, kiyólla iín Bormar militerir birudde buaibó de, kiyólla zane de, kiyólla Bormar militeri endilla gorí banai diye de, zate Bormar militeri luksan no fan. Afo no báñgok laçíyo, afo morok laçíyo no báñgok. Rohingya daizok goi, tarfor militeriró honó luksan no fan. Tuñí Abu Ammar sáb, ar ki ki goijjó? Rohingya zun habil habil fuain ókkol asíl, buaira ókkol asíl. Tuñí dalal hoi, nathok sazai hótom gorí diyó. Kiyólla gorí diyó? Ei aijja tuánor dinot, aijja tuán mani buzóne, Rohingyar uore tuán aiccé de ibát. Rohingyar uore tuán zibá aiccé ibát, zate fot dahái no fare fán. Asá hotá dahái di no fare fán. Tuñí tarare age hótom gorí diyó. Mohibullah sáfore tuñí hótom gorí diyó. Moloi Abdullah sáfore tuñí hótom gorí diyó. Arifullah sáfore tuñí hótom gorí diyó. Endilla Rohingya kempot zun elomdar elomdar accíl, bekkún tuñí hótom gorí diyó. Kiyólla hótom gorí diyó? Aijja tuñí aijja Mog bagir loi lorai goríba, tuñí Bormar militerir fúañti sát diba, sát to tuñí 2016 salot diyó, tuáñre ainné de Bormar militeri. Tuñí sát ká dita? Kintu Bormar militeri miyar lenge sóto bái, tuñí abar Rohingya koumore kiyólla engori bifodot felaila? Bormar militeri ze tuñí sát diyó, ítara ki ain gorí hoiyé né? Ei Rohingya koum, tuáñrare beggúnore añí ki di dilam? Silencer di dilam hoiyé né? Ain goijjé né? No gore, no goríle tuñí kiyólla Rohingya koumore bifodot felaila? Hailla binna zodi Arkan bahini aiyóre Arkan komota dohol gore, NUG zodi Bormar komota dohol gore, tohón tuáñr Rohingya koum muk hor dahaibo? Tuáñr Rohingya koum right hátot loibo? Arkan bahini hoi no faribo? Arkan bahini ki hoibo tohón? Tuáñra to Rohingya añárar birudde goijjó, tuáñra to añárar házar házar bái ókkolore maijjó, házar házar soldier ókkolore tuáñra maijjó. Tóile añára tuáñra kiyólla right diyum? Tuáñra to Bormar fúañti sát diyó, tuáñra to añárar fúañti sát no do. Tóile añára tuáñrare kiyólla mani loiyum? Tuáñrare kiyólla silencer diyum? Tohón ki goríba? Tuñí Abu Ammar sáb to tiañ foicá loi rasta gorí Pakistan faraibá goi. Ei mozlum koum Rohingya unor ki halot óibo aró hoó? Zuab di faribá né tuñí? Zuab di no faribá, misá asá hoiyóre, Kuran hádisor ofekká goríyore tuñí ei Rohingya koumore bifodot felaiyó abar falor. Rohingya koumor dhoóñr ekkán, bodda ekkán suzuk accíl, opportunity accíl, tuñí yián céc gorí diyó abar. Kiyólla diyó? Tuñí Bormar dalali goródde kiyólla? Bormar dalali gorí gorí Rohingyare nac gorí felaiyó. Bormar Mog koume zodi, Mog bagiye zodi tuáñrar uore zulum goittó,